A lu ai ahkying ten rai u ga, anhte Doctrine of Salvation ngu ai kaw na, dai ni na ga baw gaw, hkye hkrang la ai lam gara hku lu ai rai kun ngu ai ga baw hpe e, rau sha jawm hkaja mayu ai. English hku gaw, How do we save? Hkye hkrang la ai lam gara hku lu ai rai kun? Dai majaw, ndai gaw anhte Hkristan ni a prat hta e grai ahkyak ai lam rai nga ai. Hkum shalai gaw grai ahkyak ai. Gara hku Karai Kasang anhte hpe hkye hkrang la ai rai ta, ngu ai shawng anhte hkaja mat wa yu ga. Anhte gara hku hkye hkrang la lu ai? Ye. Dai hpe e nhtang hku bai sawn yu ga nga yang e, ngarai gaw gara hku di yang hkrat ai? Ngarai hkrat na qualification gaw hpa baw rai na? Ye. Ndai hpe atsawm di jawm sawn yu ga, ngu na ga saw mayu ai. Nang gaw nambat langai anhte Hkristan ni gara hku hkye hkrang la lu ai rai ta, ngu yang e, nang gaw e ngai ahkyak ai ndai bausi ni hpe shawng jaw mayu ai. Nambat langai gaw hpa baw ta nga yang e, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 17 hta e, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e, ye, anhte hpe hkye hkrang la ai, ngu ai hpe chye lu ai. Nambat lahkawng, nambat lahkawng gaw, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai hte hkrung rawt ai, ngu ai mahtang, hkye hkrang la ai ngu hpe shabyin ai. Na tinang a mai kaja magam bungli tsep kawp langai ma n lawm ai. Ye. Ndai lagat ntsin gaw dwi chyalu, nang chyum dwi bai hkum sa bang. Dai majaw ndai hkye hkrang la ai ngu ai gaw, Yesu Hkristu a si hkam ai hte bai hkrung rawt ai ngu ai ndai gaw, i yawng mahta taw ai lam hpe chye lu ai. Ye. Nambat masum gaw hpa baw ta nga yang e, hkye hkrang la ai ngu ai gaw, n ging n dan ai wa hpe, i, chyeju kumhpa jaw ai ngu ai lachyum re hpe chye lu ai. Ndai gaw gara hku sang lang na ta nga yang e, ndai gaw Ehpesu 2:5, 8 kaw lawm ai. Chyeju san san re ai da. Ndai gaw hpa baw de bung a ta nga yang e, matsan mayan mawhpyi jagang wa hpe e, hkawhkam wa kumhpa jaw ai hte bung ai. Yang gaw hkawhkam wa ndai zawn re masha hpe e kumhpa jaw ai ngu ai gaw, hkawhkam wa na matu shi hpa mung bai n lu galaw ya, laksan shi hpe jaw kau ai. Ndai hkawhkam kaw na e requirement e galaw shangun ai lam hpa n nga, dai hpe jaw kau ai lam san san re. Ga shadawn na, ngai na hkyep din e, nhpu kap taw ai, ndai hpe e, katsut ya nna, i, ngai gumhpraw jaw ai rai yang e, ndai gaw, i, wages ngu rai mat sai, i, lu a hka myen hku gaw, i, bungli galaw ai marang e lu ai rai mat sai. Yang gaw, chyeju tara gaw dai hku n rai mat sai. Shi ngai hpe e, i, hkyep din arut ya nna ngai bai jaw kau dat ai, ndai gaw shi a bungli rai mat wa sai. Shi a bungli hpe ngai jaw ai. Yang gaw, ndai Yesu shinggyim masha hpe hkye hkrang la ai tara jaw ai ngu ai gaw, hkawhkam wa mawhpyi hpe kumhpa jaw ai hte bung ai. Shinggyim masha kaw na hpa n la ai. la na ma n nga. Anhte n lu ai re ai majaw laksan jaw ai. Rai sai ye, nambat mali bai yu ga. Ndai gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai shaloi lu ai hpe chye lu ai. Ndai gaw Kasa laika daw kaba 4 kaji 12 kaw e mu lu hku re, rau jang gaw naw hti yu ga. Rai gaw, Yesu hpe kam ai myit hte anhte kamsham ai shaloi lu la ai kumhpa re, ngu ai hpe Chyum laika gaw madi madun tawn ai re. Rai gaw, hkye hkrang la lu ai ngu ai gaw, grai, very simple, asan sha, ndai gaw public re makoi magap da ai n nga ai. Madu Yesu hpe myit masin kaw kamsham ai ni yawng lu la ai. Rai gaw, Roma laika daw kaba 10 kaji 9 hte 10 kaw na, 13 du hkra hpe yu shaloi mung, Jesus is Lord da, believe in God raised him from the dead da. Yesu gaw Madu rai nga ai, rai nna, Karai Kasang gaw Yesu hpe si ai kaw na bai jahkrung la ai, ngu nna, Madu ngu nna kam ai hte lu sai. Dai hpe anhte chye lu ai. Rai gaw, nang gaw anhte matut na bai yu ga. Ndai gaw, Roma laika daw kaba 10 kaji 13 hpe hti mayu ai. Shing rai, dai Madu a amying nsang hpe shaga ai masha kadai mung, hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai. Those who call upon the name of the Lord, dai Madu a mying ningsang hpe shaga ai wa kadai mung lu. Ya nang gaw anhte hkye hkrang la ai ngu ai hpe, grai shuk hkra lachyum htai ai ni mung nga. Gara hku da nga yang, hkye hkrang la ai ngu gaw, ya nkau mi nang hku chye tsun ai ye. Hkye hkrang la ai ngu ai hpe e, ndai myen ni n nga na, dabaw pau jang she lu ai hku sa sawn la taw nga. Ya anhte hkalup hpung masha nkau mi mung, dai gaw nang gaw hkye hkrang la n chye na ai, nga bai tsun ye. Nang gaw ya zawn madat yu ga. Hkye hkrang la n chye na majaw, hkye hkrang la n lu shi ai, ngu nna anhte sa sawn la taw nga. Ya anhte muklung myu hkan e nga ai, kamsham ai kashu kasha ni, htaw nam mare kungkring kungkrang kaw nga ai ni gaw, Chyum laika n chye na majaw, hkye hkrang la n lu ai bai shadu taw nga. Hkye hkrang la gaw gara hte lu ai? Atsawm yu yu ga ye. Rai sai nang gaw, ndai hkye hkrang la ai ngu ai gaw, kalang lang gaw anhte ya, anhte KBC mungkan hta e, hpa majaw anhte ya, ndai para churches ni a mungga hpe sha ra mat wa nna ye, ndai mungga ni she hkye hkrang la lu ai ngu shadu mat wa ai manghkang ya ngai tsun dan mayu ai. Ye. Nanhte Chyum laika chye na nna hkye hkrang la lu mat wa n re. Chyum laika hpe nanhte grau chye wa shi re. Rai gaw, ndai Madu Yesu a hkye hkrang la ai ngu ai ndai gaw, shi gaw shaga ai shaloi lu ai shi gaw, E Karai e, e Yesu e, e kam a law, kam a law, enough. Rai gaw, ya nanhte gaw myu ga hkan nga hkawm rai jang e, o, kaga grai kana hkan na shara ni hte ma hkrum rai jang e, Yesu gara hku hkye la ai ngu hpe sa chye na mat ai. Yesu wudang ntsa kaw shi gara hku du daw sai hkaw nna hkye la mat wa ai hpe chye na ai shaloi she, dai hpe she hkye hkrang la hkrum ai born again ngu shadu taw nga ai nanhte. Dai shut ai. Dai gaw nang gaw Chyum laika sharin la lu ai majaw, nang gaw hkye hkrang la ai hpe Yesu gara hku hkye la ai ngu hpe nang chye na mat ai she re. Dai hpe she nanhte gaw mapyawng le de bu nga rai nga, u ngam nga ni gaw, nanhte gaw pyawng le sai ngu hku sa hkam la taw nga. Dang gaw, dai nta masha ni na matu kyu naw hpyi yang, nang hku re, anhte hkalup hpung makam kaw e ndai hku hpa majaw byin ai i ngu yang, How to Become Christian and Christian Growth ngu hpan lahkawng nga. Yaw. How to Become Christian ngu ai gaw, anhte wuhpung kaw gaw moi kaw na lai mat sai. Anhte masum ning masum tsa aten gaw, adai aten gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, anhte a amyu ting kaw e, How to Become Christian ngu ai, grai anhte a hpushawng hpuba ni galaw mat wa lam, sai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte na manghkang gaw, nau nan e sasana galaw kau dat ai majaw, nat jaw htung mahkra nta ngai mung n ngam hkra anhte shang kau dat ai. Bum karing karawng mahkra nat kabai na hpung shang mat hkra byin mat wa sai. Dai shaloi e, hpa baw byin mat wa ta nga yang, dai majaw ya salang nkau mi pawt ai. Dai nanhte Hkristan ni, nanhte hpung shara ni, nat jaw ni yawng yawng e, hpungnau hkum gale la kau mu. Hpa majaw nga yang, tourism sa wa jang e, madun sha na pyi n nga mat sai. Tsun nga. Tsun ga nga yang, anhte gaw, masum ning masum tsa wuhpung ni, ndai ni gaw mare kahtawng shagu kaw, myen hku nga gaw, pai sik tai, kalang ta shang na ye, yawng hpung shang mat wa. Rang gaw, anhte amyu sha ni a na hkye hkrang la ai gaw, maigan Western mungdan hte n bung ai. Gara hku n bung a ta nga yang e, anhte gaw loi mi mass conversion ngu baw byin ai. Maigan ni re gaw, shi gaw individual hku. Ya nanhte ni, maigan ni a hkye hkrang la ai. Chyum laika jaw gaw maigan law, jawman masha law nga gaw n nga ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ngu ai a mindset ngu hpe tsun ai ga. Ga shadawn nna, maigan ni gaw individualize hku na ye sak hkrung ai ni re. Shanhte na htunghking ka shaw dai hku re. Dai jang e ndai Yesu a kabu gara shiga sa wa jang mung, tinang hkrai sawn dinglik yu ai, hpaji chye machye machyang kung kyang sai ni re majaw, tinang hkrai sung sung dinglik yu ai ni rai mat ai. Dai majaw, ya myen ni grai lang tsun taw nga ai, ခရစ်တော်ကို မိမိရဲ့ အသက်သခင်၊ ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အနေဖြင့် nga rai nga. Ndai gaw Western de na mindset re. Rai timung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw dai hku bai n rai sai. Shi gaw mare ting galai shai ai. Mare salang du wa galai shai jang, yawng mare ting Hkristan tai ai. Yesu hpe chye chye n chye chye, kam ai law, ngu nna tsun nna yawng hkalup hkam la hkrai, nat kabai kau hkrai, Chyum laika lang nna ye galai shai wa ngu pyi n nga, Chyum laika ma n nga dai ten. Anhte sara damau naw ni, anhte gaw jan hpe kam ai. Jan hta grau htoi ai mungdan nga ai. Du mayu ai i ngu yang, du mayu a law, kam yang gaw du na re. Dai rai sai, anhte Kachin, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni galai shai ai gaw, dai gaw rai sai. jan hta grau htoi ai ngu jang e, chye na mat wa. Anhte sasana sara ni ngu ga le, anhte a hpushawng hpuba ni, mare langai kaw sasana sa tu ai. Taw, mare kaw gaw anhte manam ni gaw shan nga jahkyi n mai gap sha, gap ai hte dai wa si ai. Rai gaw, ndai manam gaw rai nna she, sara ni wa she, Chyum laika mung n mai sharin, hpa mung n mai sharin gaw, shanhte shan gap sa. Shan gap sa jang, mare masha gaw yawng chyawm yu taw nga, e, ndai manam ni galoi si na kun nga. Kalang sa gap yu n si. E, ndai lang gaw katut sha na sai nga na, bai sa gap yu n si. Lang hte lang sa gap yu tim n si. Ding re na wa jang gaw, ndai wa gaw lak lai a, nga nna ye, mare ting hpung shang. Yesu a mying pyi n lawm shi yaw. Mare ting hpung shang, dai hku re. Anhte na sasana gaw, kaga Western ni hte grai shai ai. Ye, dai hpe mu mada lu ai. Bai nna she anhte na gaw, ye, ndai gaw sara kaba Lagai Zau Nan tsun dan ai ye. Anhte a sasana sara ni anhte hpe study galaw shaloi ye. Jinghpaw ni gaw, Jinghpaw ni na makam gaw, post baptism nurturing program da, hkalup hkam ngut jang she, hkye hkrang la gara hku lu ai ngu bai sharin ya, nhtang hku. Ya masha ni gaw hkye hkrang la ngu hpe chye na hkra shawng galaw la na she, chye na sai i ngang palung nga hka gaw, hkalup hkam ai. Anhte gaw myit katu na rawt ai i, moi de anhte gaw hkalup hkam sa jang gaw, madum sumpyi hta rung, rung, rung nga wat, sumpyi ni bai dum bang gaw, ma dai gaw, sara ja gun mi nga na, ngai e mung hkam yau law, n mai sai law, nga na wat dai gaw, je shang wa nna, ding re hku nna, hkalup hkam la ni mung grai lawm ai lam hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, Jinghpaw ni a na hkye hkrang la ai gaw, Chyum laika nambat langai tsun ai, "Those who call upon the name of the Lord," ngu ai. Dai Madu a mying ningsang hpe shaga ai wa, e, kam a law, ngu na kam ai ndai re. Dai gaw hkye hkrang la ai ajet rai sai. Ya, Chyum laika bai sharin nna she Yesu wudang ntsa e gara hku nna hkye hkrang la ai, ngu ai ndai gaw, understanding of the word of God, dai hte bai re. Dai majaw nanhte nkau mi gaw, ye, ndai para churches hkan e sharin la nna e, grai kung dum ai ni gaw, KBC e hkye hkrang la n lu bai shadu taw nga ma ai. Chyum laika gaw atsawm yu dat yu. Dai re ai majaw anhte gaw hpa baw byin mat wa a ta nga yang e, hkye hkrang la ai ngu ai hpe wa anhte gaw akwet chyaw ai i, Karai Kasang e kamsham kau sai gaw, kamsham kau sai, timung process hpe gaw n chye na i, process gaw n chye na sha kamsham kau sai, rang gaw lai mat wa jang. Dai majaw anhte a Chyum jawng ni gaw, How to Become Christian ngu ai hpe n galaw chye mat wa sai. Dai jang she anhte gaw church growth hpe e mahtang anhte gaw i sharin achyin mat wa. Ndai gaw anhte sharin la nna gawng kya ai lam gaw dai langai gaw rai sai. I, anhte bai myit yu ai shaloi i, ya anhte kaw ra ai gaw, anhte a i htaw sara kaba Samsun ni na prat ban gaw, Yesu gara hku hkye la yawng chye. Rai timung, ndai kaw na bai shangai wa ai atuk ndai ni n chye ma ai. Ndai ni gaw n chye mat sai. Yesu gara hku hkye la ai ngu ai, How to Become Christian ngu hpe n chye ai. Hpa majaw, anhte gaw tsa lam shadang 99 Hkristan re ngu nna tsun kau sai gaw. Dai majaw, ndai Myen Sam rai nga le, Kayin hkang ni gaw hpa majaw ndai How to Become Christian ngu ai naw hkrung taw i nga jang gaw, ya hkai nung tsa lam shadang hku nga yang shanhte gaw Hkang ni mung 50-50 re, yawng Hkristan n re. Shanhte gaw Pau Jin Hau atin daw ngu naw nga. Pau Jin Hau ngu gaw hkang na Ketinsin, hkang Hkristu naw nga yaw. Yesu Hkristu gaw Yuda ni na hkye hkrang la ai Madu da. Pau Jin Hau ngu wa gaw hkang ni a na hkye hkrang la ai Madu da. Pau Jin Hau Church ngu grai mying kaba. O hkalup hpung ni pyi Pau Jin Hau buga hpung kaw na madum sumpyi ni, hkawya ni, shit ni, jak rung jak rai ni naw sa shap la ra. Dai ram galu kaba hkang hpung de. Tsun mayu gaw, 50-50, yawng Hkristan n tai. Dai majaw shanhte gaw galoi mung evangelize galaw nga ra taw ai. Dai majaw shanhte gaw, How to Become Christian ngu ai, sang lang jang asan nga chye na, Kayin mung dai hte maren sha. Sagaw Kayin, Pu Kayin, shanhte Bukda nkau mi re, nang de nkau mi re. Dai majaw shanhte mung galoi mung ndai evangelism, Ewangeli ngu ai, kabu gara shiga htawn tsun nga ra jang she gaw, ndai wa galoi ma hkrung taw ai. Myen hku galoi mung bai tsun taw jang she gaw, ndai wa galoi mung hkrung taw nga ai. Bai na sha anhte mung yawng Myen laika sharin wa hkrai hkrai rai jang gaw, Myen hku tsun dat ai shaloi gaw, chye na loi ai, tinang a aga zawn nga hkam sha mat ai, htaw nra kaw du hkra hkra chye hkam sha mat wa na, ha kwa, hku ma, Ketinsin pau wa ra kwa, nga ru atin daw ma dam yu matin bi ja bu kwa, KBCC a re kwa, nga un taw dai re nanhte. Moi. Anhte gaw church growth ngu ai kaw lai mat ma. Rai timung, 50-50 re yaw, nang gaw. Ya anhte i gaw bai asak jahkrung la ra gaw langai sha nga, dai wa baw da nga yang, anhte a hpung masha ni hpe hkye hkrang la gara hku lu ai ngu ai hpe kalang bai samyuk pyan dan na, i, ndai kalang bai tsun dan na, dai hta ra, nga mai yawng hpring tsup sai. Church growth gaw anhte sara ji re, sara kaba re anhte. Masha gaw Hkristan byin hkra galaw ai grai loi. Ya ngai hpe bungkyi langai hte hkrum shangun u. I, Bukda bada jet jet langai hte hkrum shangun u. Nayi 5000 gaw Hkristan byin hkra ngai lu tsun ai. Rai timung, shi hpe e Hkristan sak hkrung lam bai woi na dai grau yak ai. O, n loi. Dai majaw anhte KBC gaw re ai, i, ndai hkye hkrang la lam gaw masha ni ram anhte n lu sang lang ai, rai timung, ndai mung grai ahkyak ai, hkye hkrang la hkrum ngut ai hpang e, gara hku nga pra sak hkrung ra ai ngu ai gaw, anhte a kadai n dep ai. Dai majaw, AG kaw na Gainchuk U Myo Chit gaw tsun ai. Myen mung gaw da, AG ni kaga ni n awng dang ai da, hkalup hpung ni hte awng dang ai da, shi n-gup gaw dai hku tsun ai. Rai yang gaw, tsun mayu wa baw da nga yang e, nang hpe e alu chye bang hkra sharin ya ai kadai, KBC. Nang hpe e akyang kaja hkra kadai sharin dat ya ai, htaw Sunday school prat kaw na, htam shi man man bang chye hkra kadai sharin ya, KBC. Moi. Sara hpe gara hku hkungga ra ai ngu ai sharin dat ya, KBC. Tsun ga ngang grai law ai. Ndai Hkristan sak hkrung lam gaw anhte gaw grai kung sai. Dai majaw ya gai tsoi gai noi ni, i, ndai dagu daw tai tama ni, Jinghpaw Wunpawng shayi shadang hpaw mi dinggai ni n lawm yang, shanhte na sasana n lu ra ai. Ya, Myen mungdan ting kata kaw nna ye, grai kana denomination ni yawng e hkan yu, Jinghpaw n lawm ai kun sa yu yu dat yu. Jinghpaw hkrai, sponsor kaba ni hkrai re. Shanhte Myen ajet kaw n sa gwi e, Myen ajet kaw e sasana n sa galaw gwi e. Sa galaw yu, Myen ngu ni gaw galai shai wa timung, shanhte gaw dabik hpai ai baw amyu re. Dai majaw, masha hpe chye jaw ai ngu baw htung n nga, galoi mung hpyi sha na, hpyi na hkrai re. Dai majaw, Myen lapran kaw sasana galaw ni yawng moi ai. Dai majaw, shanhte ndai grai kana i ndai buga hpung gaw gap mayu ai para church sara ni chye ai. The quality of Kachin. KBC product e atsawm chye ai majaw, atsawm di shaga bang da. Ye. Alu grai chye bang ai anhte group ni. Sara Yuda dan 200 ning poi kaba gaw kadai alu grau bang ai shadu rai. KBC re, matsing ta ga. Moi e. N loi re lu. Dai re majaw, hkye hkrang la ai ajet gaw, nang masha ni hte Chyum laika sharin hkawm nna, i Myen hku nga nga nanhte nga na, na le dabaw pawk mat ai shaloi e, i, hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai n re. Ya, Chyum laika hku na bai matut na, kaji mi bai, i, yu mat wa yu ga. Hkye hkrang la gara hku lu ai. Petru tara hkaw nga shaloi gara hku tsun ai. Dai shaloi e da, Madu a mying ningsang hpe gang shaga ai masha kadai mung, hkye hkrang la ai kaw du na mara ai, nga ai. Kai, ndai gaw, Petru i kasa laika, daw kaba 2 kaji 21 gaw, i, bai na 41 gaw lawm ai. Bai wa hti yu ga i. Bai na Zahke hpe bai yu ga i. Zahke chyawm gaw, rawt tsap nna, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup, ngai matsan mayan ni hpe garan jaw we ai, langai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang gaw, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun wu ai. Shaloi Yesu gaw, dai wa, nang wa ahkyak ai. Yesu gaw, dai ni ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai. Ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai. Kalang ta re. Yesu hpe mu nna Zahke gaw kam mat wa, ye. Dai kam ai myit dai re, hkye hkrang la. Dai mu ai hte Yesu gaw, ndai nta gaw hkye hkrang la lam pru sai da. Kai Zahke, Marku, Luka, Yawhan nang wa yaw mu. Ya ngai Madu e gaw gan wa mat na, nanhte Zahke nta kaw nga nna me, kyetin tingdan masum ya dang galaw nna ye, Zahke hpe Yesu ku yung bi la, yung ba bi, ngu nna ye, i ye. Auto hkaw galaw ngut nna, mying jahpan ka wa maru yawng ngu n tsun. Tung yet tindan, se yet tindan ma n jaw ra. Mu ai ye. Kalang ta re, hkye hkrang la ai ngu jang, kalang ta re. Nang matut na bai yu ga. Ndai gaw, bawng dung ai shaloi e, ndai gaw, bai e, shan hpe woi pru nna da, Madu yan e, ngai hkye hkrang la ai kaw du lu hkra, kaning rai na rai ta, ngu nna san mu ai. Shaloi shan gaw, Madu Yesu hpe kamsham u, shaloi nang hte na nta masha ni nlang hkye hkrang la ai kaw du na marin dai, nga nna tsun ai lata? Dai htawng agyi wa hte shi a nta masha nlang hte hpe Madu a mungga hkaw tsun dan mu ai. Kasa laika 16:30, 32 mu ai. Bai yu na, Madu Yesu hpe kamsham u, shaloi nang hte na nta masha ni nlang hkye hkrang la ai gaw du na marin dai. Kai, dai re tsawra ai nu wa ni, hkye hkrang la ngu ga, mana maka yak ai hku, kadai mung ngai sharin ya hku hkam la jang she, hkye hkrang la lu na hkum sa di, ai Chyum laika dai hku n tsun ta? Dai re majaw, hkye hkrang la lu ai ngu gaw, gara hku lu ai? Jahkrung dat ai, Karai Kasang gaw Yesu hpe jahkrung dat ai, si ai kaw na jahkrung dat ai ngu ai, nye matu shi si hkam ai ngu ai hpe kam ai shaloi, dai re majaw, kamsham ai a marang e hkye hkrang la ai kaw du na, kadai mung gumrawng na lam n nga ai, ngu lam hpe chye lu ai. Ya, du na ra ai bat kaw gaw, ndai hkye hkrang la ai ngu ai ndai gaw, mai sum ai i, n mai sum ai i, ngu ai hpe mung, bai tsun wa sa na re. Hkristan denomination ni hkye hkrang la ai lam ni hpe gara hku rai nna kamsham taw nga ma ai ngu mung, matut nna hkaja wa na re, ngu nna, atsawm di la dingda nga ga, ngu nna, dai ni ndai ram mi hte e, garan kachyan dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.